kon. Hiɗon waawi wiide men jaɓii ɗum ɗoo, hiɗon waawi wiide men jaɓaali. Kono yahooɓe ton ɓen, yo taw ko onon vootani ɓe yo ɓe yahu ton. Hiɗon wakkilii ɗum, hara ko vootanaaɓe, wonaa tun wi'ugol ɓay min miɗo ka relation extérieure, mi yahii ton, mi ronka artoyde, alaa ko wowɗon, on heɗitotaako lan marsata. Donc, men faala yahooɓe ton ɓe yo taw ko vootanaaɓe. Si tawii ɗon tawti yo ɓe vootane. Mandat on ton ko duuɓi 3. Hari ko duuɓi 4, kono yahaama Gine, ɓe wi'i OLG Gine, ko duuɓi 3 woni maximum ko waawɗaa wonde bureau. A waawataa wi'ude a OLG bureau on ko 4 mois, 4 ans ou 5 ans ou 6 ans. Non. Ko duuɓi 3. Donc, mandat on ton ko duuɓi 3. Ko ɓe vootane, hiɗon wakkilii ɓe vootane, hara en suɓaali tun waɗen giɗaale ka on wakkilaaki. Si ɗon wakkilii ton e juuɗe ko vootanteeɓe. Voilà. Est-ce que ɓe kan kala ɓe mon ɓe amen alaa votude ɗo? Mi yala ɗo. Menen ɗo menen votude ɓaawo. Merci. Haray mi sikki ko ɗii ɗoo proposition ji. On faala maakude ko yaadi e oo ɗoo point. Ok, parce que ɗen arde ka divers, mi jonna micro ji ɗi, so tawi ko oo ɗoo point, mi acca waɗon minute gooto, si aray ka divers ji. O winndi ko laaɓi poy nder ton, wonndema yahuɓe ɓen ko assemblée, ko association ji ɗi représenté décision ji cewɗi ɗi nde hitaande feƴƴude ɗoo. No woodi décision o cewkoy koy men ƴetti, men ari men yeeti bureau ɓe inni Yalla alaa. Njani ɗin, maa sonkinayɗi ɗin, men inna mo kala yo yahu expliquana association mum on. Ɓe ƴetta décision, arten fotten ga, ko majorité association ji ɗi ƴetti ko, ko ɗum ɗo waɗen. Wonaa yo yahe to décidé, are liɓe e hoore association, c'est l'inverse. La majorité des associations décide et on lutte, on l'applique. C'est comme ça que ça s'est passé pour toute la o année feƴƴuɗo ɗo. Voilà. Merci. Mi sikki en aray ka divers, ka ko on point ɗon kadi. Les autres associations vont en parler tout de suite. Merci beaucoup. Les sous-préfectures qui n'ont pas de représentant. Fewndo ɗo ni, fewndo ɗo. E Kollagil. Kollagil. En alaa représentant. Kala annduɓe ɓe Kollagil wallindiren ɓe hewta ɗo, ɗum ɗo no foti ndaaren jibinande tuge. Ɓe ara wallindiren ɓe ɗumanno. E Fello Kunduwa. Ɗon kadi no mankiri en bo représentant. Kura Tongo, ɗon kadi hiɗen mankiri ɗii ɗoo sous-préfecture ji tati, hiɗen mankiri représentant ɓe ɓen. Haray ɓe jeeji on, wallindiren ɓen ɗon kadi waawen humpondirde e maɓɓe, maa ɗum ndaaron ko honno wallirton men, bureau o waawa heɓude ko représentant ɓen ɗon. Kono ɗon o ko, ɗon ko e sooke mo woni. Merci beaucoup. Aray ko ɗon mi woni daraade e fii amendement on, on jaaraama e amendement ji ɗi. Merci. Jooni non haɓɓe. Mi jonnaa. Nene.